ʻIa ora na e māuruuru i tō tātou fārereiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa A tanu anaʻe. Te feruriraʻa, nāhea i te faʻanaho i tā ʻoutou tanuraʻa, i tā ʻoutou mau māʻa tupu i roto i tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu, ʻo te hōʻē ia taʻahiraʻa faufaʻa rahi nō te tupu ruperuperaʻa o tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu. Mea faufaʻa rahi atoʻa te parau o te hitiraʻa mahana i niʻa i tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu, tae noa atu i te parau nō te faufaʻaraʻa o te pape nō te tupu ruperuperaʻa o tā ʻoutou mau hotu. ʻO te māramarama hoʻi te papa o te faʻahoturaʻa i te tihota i te mau hotu. ʻO te pape atoʻa hoʻi te fauraʻo e ʻōpere nei i te mau māʻa i roto i te mau aʻa. E hiʻo mai ā tātou i teie nei te faʻanahoraʻa i tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu. E hiaʻai te māʻa hotu e te māʻa tupu i te māramarama nō te fāito o tōna tupuraʻa maitaʻi, tōna nehenehe o tōna ʻū, teie rā mea maitaʻi ānei rā ʻia tuʻu atu iāna i raro aʻe i te ahu o te mahana? Tē vai nei te tahi mau rāʻau faʻatupu ʻo tē hinaʻaro rahi nei te māramarama, e vetahi mea iti aʻe ia. Mai te mea rā, e ʻere te mau rāʻau faʻatupu fāito ʻāpī i te mea au roa i te mahana. Mea hau aʻe ia, ʻia haʻapatahia te mau huero rāʻau faʻatupu i raro aʻe i te hōʻē tāmaru nō te pāruru i te ahu o te mahana. E ʻia paʻari riʻi mai teie mau rāʻau faʻatupu ʻāpī, mea taʻa ʻē ia tō rātou tupuraʻa, te tahi e te tahi, i raro aʻe i te mahana. Nō te tōmāti, te painapo, te mereni, nehenehe ia tā tātou e tanu ʻāfaro noa i raro aʻe i te mahana. ʻĀreʻa nō te vānira, te kākā ʻoie, te hotu ariʻi, mea tupu aʻe ia rātou i te vāhi haumārū. Nō te tahi mau rāʻau faʻatupu mai te tāroti, te rauota, te pota, te pipi, e tano ia e tanu nā te hiti o te hōʻē ʻāua patu tīmā ānei, nā te hiti ānei o te hōʻē ʻāua tiare, inaha e vāhi haumārū atoʻa, ʻia au i te hororaʻa o te mahana. Nō reira, e mea maitaʻi ʻia pāpū ia tātou te tereraʻa o te mahana, mai te poʻipoʻi e tae atu i te ahiahi. Tē vai ra hoʻi te mau vāhi hiti rahi hia e te mahana, e te mau vāhi riʻi marumaru. Nā pīhaʻi iho i te mau patu ʻāua ānei, te mau tumu rāʻau, te reira, tei te huru ia o te hora i roto i te hōʻē mahana. Nō te mau rāʻau faʻahotu e tupu nei i te mau vāhi ʻaore e mahana, e ʻimi hoʻi rātou i te rāveʻa nō te toro e tāpapa i te māramarama o te mahana. ʻAita atoʻa ia rātou e faʻahotu rahi i te māʻa. Pinepine i roto i tāʻu ʻāua faʻaʻapu, hau atu ʻia ahu te repo fenua e taui atoʻa nei te huru o tāʻu mau māʻa tupu. E mau māʻa hoʻi teie e tano i te tanu i te tau veʻaveʻa, e aha tā ʻoe tātararaʻa? ʻOia e vā, e maemae hoʻi te rauʻere i te ahu o te mahana. Mai te reira hoʻi. ʻĀreʻa i te pae ahiahi, e hoʻi faʻahou ia rātou i tō rātou huru mau. Terā rā, ʻa haʻamanaʻo maitaʻi i te pīpī atu i tā ʻoutou mau māʻa tupu e māʻa hotu i raro i te tumu. I te ahiahi, te tahi mea au maitaʻi ia te reira. Nāhea au e ʻite ai, e aha te fāito pape i tītauhia iāʻu nō te pīpī i tāʻu mau māʻa tupu? Nō te pāhono i te reira uiraʻa, mea maitaʻi ʻia ʻite ʻoutou te huru e te fāito o te ua e topa nei i te vāhi tei reira ʻoutou i te faʻaʻapuraʻa. Nō te fāito i te reira, e ravehia te tahi fāito ua. ʻO tā ʻoutou e nehenehe e hoʻo mai i roto i te fare toa, e ʻere i te mea moni roa. E faʻaʻite mai ʻoia, e hia rītera ua i topa mai i te mētera tuea. Nāna ia e faʻaʻite mai, e pīpī ānei te faʻaʻapu e ʻaore rā ʻaita. Mai te peu e faʻaʻite mai tā ʻoutou fāito ua, i raro aʻe i te 5 rītera mētera tuea, ʻa pīpī iho tā ʻoutou faʻaʻapu. ʻĀra rā, ʻa hiʻo maitaʻi atu e mai te peu e ʻua rari maitaʻi te taʻatoʻaraʻa o tā ʻoe faʻaʻapu. ʻAʻu nei hoʻi te tahi noa ia mau vāhi tei topahia atu te ua. Inaha, nehenehe hoʻi te tahi mau vāhi ruru, tāpiri noa atu i te tahi mau patu tīmā ānei, e ʻore e rari te ua. Nō reira, mea faufaʻa rahi, ʻia māʻiti maitaʻi ʻoutou i te vāhi i reira ʻoutou e tuʻu atu ai tā ʻoutou fāito ua. Tē vai nei hoʻi te tahi mau tahua e tāpeʻa maoro i te pape, ʻāreʻa vetahi ʻaita ia. Hiʻoraʻa, mai te repo ʻaraea ānei, e tāpeʻa maoro atu ā ʻoia i te pape, i te mau repo oneone. Nā te reira ia mau hiʻoraʻa e faʻaʻite mai te taʻata faʻaʻapu, e ʻa faʻataʻa i te vāhi tanuraʻa o te mau māʻa hinaʻaro rahi i te pape, e te mau māʻa pāutuutu aʻe. Mai te painapo ānei, te hautai, te time. Nō reira, nō te mau māʻa tupu e māʻa hotu e poʻihā rahi nei i te pape, ʻa tanu noa atu ia tāpiri noa atu i te hōʻē ʻauri taheraʻa pape. ʻIa ʻore hoʻi ʻoutou ʻia ʻohipa rahi te tiʻi atu i te pape. ʻIa ʻite mai tātou, mai te taime ʻūʻaraʻa tiare, e tae atu i te taime topa mai ai te mau māʻa riʻi hotu mātāmua, e poʻihā rahi ia te tumu i te pape. ʻĀra ia i te pīpī maitaʻi atu, mai te peu ʻaita te ua i topa mai. E aha te fifi nō tāʻu mau māʻa tupu mai te peu ē ʻua pīpī rahi roa vau i te pape? I muri aʻe i te hōʻē ua rahi, nehenehe atoʻa te reira e tūʻino i tā ʻoutou mau māʻa hotu, e pāparari te māʻa, mai te tāroti, te tōmāti. te ʻumara pūtete, inaha i roto i te hōʻē fenua hopunahia e te pape, ʻaita atoʻa ia te tumu e hōroʻa rahi mai te māʻa hotu. Nō reira, mai te peu e tē ora nei ʻoe i te hōʻē vāhi e topa pinepine te ua, ʻa hāmani ē tā ʻoe mau paʻi haʻateitei, e ʻa ara, ʻia ʻore tā ʻoe faʻaʻapu ʻia hopunahia e te pape. ʻOia, ʻua pāpū atu ra ia ʻoutou ē, e parau faufaʻa rahi te parau nō te hihi mahana i te pape, nō te tupu ruperuperaʻa o tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu. Hou aʻe ʻoutou ʻa tanu ai, ʻa feruri maitaʻi i te faʻanahoraʻa o tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu, te reira, ʻia maitaʻi ia te faʻahoturaʻa o tā ʻoutou mau māʻa hotu e māʻa tupu. Pārahi anaʻe ra.